Jadi, parmusik nami. Di las ni roha nami, na manjalo pasupasu parbagason pardongan saripeon, anak nami, dohot parumaen nami. Didok natuatua. Baen damang ma marmula gabe marmula horas, baen damang ma gondang mulamula i. Gabe jala horas. Asa marsomba hami tu Amanta Debata dohot sude lilian na torop, asa di na mamungka sahat na mangujungi ulaonta sadari on denggan dipasupasu Tuhan. Baen damang gondang somba i. Mauliate, asa liat gabe liat horas di na mangulahon ulaon adat hami, baen damang gondang liatliat i. Mauliate. Jadi, didok na tua-tua, ingkon sarupa do marmeme anak dohot marmeme boru. Parmusik nami. Gabe, gabe. Asa hubaen hami silas ni roha nami tu pengantin baru, baen damang musik na hombar tusi. Gabe, amang. Marhoi-hoi pe au inang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi marmodarian. Asal ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hamoraon di au. Ai tung so boi pe au laho tu paredang-edangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sudena gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon di au. Asa tariuthon au pe angka dongan, ndada pola marsangko disi. Alai anakhonki ndang jadi hatinggalan sian dongan pagodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho pasingkolahon gellengki. Na ingkon marsingkola satipo-tipona, singkat pinatolap gogongki. Marhoi-hoi pe au inang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi marbodarian. Asal ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hamoraon di au. Ai tung so boi pe au inang martilon marjambangan. Tarsongon dongan-dongan hita marsenam marportunan. Alai sudena gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon di au. Nang so tariuthon au pe angka dongan, ndada pola marsangko disi. Alai anakhonki ndang jadi hatinggalan sian dongan pagodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho pasingkolahon gellengki. Na ingkon marsingkola satipo-tipona, singkat pinatolap gogongki. Marhoi-hoi pe au inang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi marbodarian. Asal ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Baca. Anakhonki do hamoraon di au. Horas, horas. Amang parmusik nami, ala ro hami laho manomba-nomba hula-hula nami, i ma tarsihot na manjalo pamasu-masu pardongan saripeon nangkin tulang nami on, somba so orang tua ni, asa baen jo gondang somba i. Dapothon damang. gabe jo, amangboru, songon on do di hita. Jadi amang parmusik nami, asa huulahi hami jo pangkataion nami. Gabe. Ala laho ro ma hami marsomba. Gabe. Tu hulahula nami. Lumobi ma tu paraman nami pengantin. Asa baen jo gondang somba na hombar tusi. Holan na balga do na umpapungu epeng na laho pangolimi. Pungu hian do i lehonon tu parboru i. Hape madabu ma saparsampulu nama sian argana i. Beha roham doli, pikiri damang ma disi. Dipaluahon ma daboru i, sepe tahoroli. Ndang pola sala da mangalua pe na masuk adat do. Ia anggo utang do di pudi musana boi dararon do. Pos ma roham doli na patureon do anggo pangolimi. Dipaluahon ma, luahon damang ma si boru i doli. Dipaluahon ma, luahon damang ma si boru i. I do. Aro imana. Hape madabu ma saparsampulu nama sian argana i. Beha roham doli, pikiri damang ma disi. Dipaluahon ma daboru i, sepe tahoroli. Ndang pola sala da mangalua pe na masuk adat do. Ia anggo utang do di pudi musana boi dararon do. Pos ma roham doli na patureon do anggo pangolimi. Dipaluahon ma, luahon damang ma si boru i doli. Dipaluahon ma, luahon damang ma si boru i. Daboru dengke na niura, uram-uram na libuk ni tao i. Ai tung daboru dengke na niura, dengke ni Toba Holbung martopi tao i. Ai tung daboru dengke na niura, dengke ni Toba Holbung martopi tao i. Masak so pola dilompa, ai holan asom do dipabola-bola. Ai tung daboru dengke na niura, dengke ni Toba Holbung martopi tao i. Ai tung daboru dengke na niura, dengke ni Toba Holbung martopi tao i. O amang, o inang, loas am, loas am mangaridit tu Toba Holbung i. Na ingkon sautna ma ahu hela ni Toba, hela ni Toba Holbung martopi tao i. Na ingkon sautna ma ahu hela ni Toba, hela ni Toba Holbung martopi tao i. Horas. Horas. Jadi, andorang so tajalo hasahatan dos tio-tio di hita na mardongan tubu, rap hita annon manjalo hula-hulanta saluhutna. Songon i ma nang hamu boru nami, hobasi hamu na hombar di ulaonta sadari on. Ndang angka amangboru da? Nah. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Parmusik. Binuat aek tio binahen tu panuhatan, baen damang sitio-tio padomu tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Jadi asa tajou hula-hulanta. Nunga perlengkapan? Nga siap? Songon i ma hita si Raja Panggabean. Asa dison hita marnatampak. asa taadopi joujou ni raja ni amangborunta Sihite dohot tulang nami Raja i Nababan. Sude ma hamu hulahula nami sian ginjang sahat tu toru asa marnatampak hita. Dongan sahuta nami, natuatua na huboan hami, asa rap hita. Nga boi tulang nami Nababan? Nga, songon i ma amangboru. Baen ma. Pinta ma amangboru. Nunga tulang. Jadi, jabu parmusik nami. Asa hujalo hami haroro ni hulahula nami, Panggabean dohot rombongan. Baen damang musik na hombar si. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Sitanggang. Parmusik nami, asa hujalo hami haroro ni hulahula nami, tulang nami, bona ni ari dohot bona tulang nami, dohot sude hulahula naposo, baen damang musik na hombar tusi.